tempu atu fó resposta ba mehi ida. Mehi ne'ebé tutan hosi mehi bei-ala sira-nian. Mehi ba moris di'ak povu ida nian. Mehi ba sosiedade ida livre, justu no prósperu. Mehi ne'e hahú ohin ho pasu dahuluk, iha ne'e iha rai-ketan Timor-Leste nian, Oekusi Ambeno. Benvindu ba programa Oekusi na Vila. Sai pontu interrogativu ba ema balun, iha ka lae inisiativa povu Oekusi hodi partisipa iha prosesu dezenvolvimentu ne'ebé la'o daudauk iha rai-ketan Ambeno. Hamutuk ho ha'u Dircia da Costa. Atoni Oekusi la tuur hein de'it, ne'e mak tópiku ba Oekusi na Bilan edisaun ida-ne'e. Povu Oekusi la tuur nonook. Esperansa ida ne'ebé sai preokupasaun Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Doutór Mari Alkatiri, wainhira nia hahú lidera Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Preokupasaun ba povu Timor-Leste ne'ebé hahú husi rai-ketan Oekusi. ZEESM ne'e kan programa Estadu nian kala, ita atu haree katak tuir loos ita agradese mai para atu fanu ita. Kontribui mós ba sosioekonómiku, kriasaun de empregus ba ema Oekusi mós. Oekusi ita haree ba moos na vila, ita haree ba situasaun la hanesan uluk ho agora. Jadi, ha'u hanoin ita hanesan Oekusi oan labele toba. Ita tenke haree, buka informasaun, buka oportunidade. Agora ZEESM tama iha Oekusi ne'e, povu Oekusi, halo povu Oekusi kontente tebetebes tanba kapás, i halo buat ne'ebé di'ak. Hanesan sidade mós moos, tasi-ibun mós ita haree mós moos. Iha perubahan loos. Ba ha'u, ha'u sente kontente loos tanba ZEESM ne'e mai lori servisu barak. Aproveita. Neineik, neineik, maibé ita tenke bá oin. Se ita la bá oin, ita la ajuda governu, sé mak ajuda governu? Ami prontu atu kontribui ba ami-nia. Programa ZEESM nian lori vizita mós barak, dala ruma timoroan, no mós malae. Povu Oekusi fó resposta. Fó resposta ho esperansa ne'ebé serteza, fó resposta ho prátika no inisiativa. Sidade foun ida sei mosu iha rai-ketan, sidade ida ne'ebé presiza tebes ema hotu nia partisipasaun hodi asegura polítika inovadór ne'ebé la'o daudauk ho mehi ida ne'ebé serteza katak Oekusi sei sai referénsia ba Timor-Leste. Importante tebes, inovadór no inisiatór atu mosu iha etapa ida-ne'e. Realidade pedasuk ne'ebé iha sei fó sasin. Loos ka la loos, Oekusi konsege haree oportunidade ne'e hanesan osan-mean. Emprezáriu Oekusi oan sira konsege haree poténsia dezenvolvimentu ne'ebé la'o daudauk iha enklave. Sira fiar katak dezenvolvimentu ne'ebé mai daudauk la'ós mehi, maibé realidade no sei fó impaktu di'ak ba investimentu ne'ebé sira halo. Kompañia TFM Pah ne'e komesa hala'o operasaun ba produsaun paving block ho batako ho buat kerebs ne'e hahú iha tinan kotuk, iha setembru 2015 nian. Ne'ebé, i agora daudaun ami prodús para supply ba Waskita ne'ebé hala'o para konstrusaun estrada nian. Entaun ha'u husi Oekusi oan ida karik, ha'u iha inisiativu, entaun ha'u mós mai halo investe ida ba Oekusi para ajuda ha'u-nia maluk sira iha Oekusi. Ida-ne'e la'ós atu taka dalan ba ha'u-nia maluk sira balu ne'ebé mak durante ne'e halo negósiu iha mina, ne'ebé mak sira mós mungkin hahú sira-nia moris husi ne'ebá, sira-nia ekonomia mós husi ne'ebá. Ida-ne'e hanesan para atu bele suporta, se wainhira iha vizitante sira mai husi Dili ou husi ne'ebé, ema la preokupa ona ho mina. Ida-ne'e, maibé ha'u esperansa boot katak nia prospek ba oin ne'e sei la'o ba oin. Tanba ita hatene katak GEMS atu hahú nia dezenvolvimentu agora ema dehan temi dehan Timor atu hahú entaun husi ida-ne'e. Ne'ebé ha'u iha esperansa boot katak sei la'o ba oin. Ya, hanesan ne'e mak ha'u dehan ha'u lakohi sai penonton, maibé ha'u hakarak sai duni hanesan la'ós aktor tun secara langsung, maibé agora aktor pembantu mós laiha buat ida para bele envolve iha prosesu dezenvolvimentu iha Oekusi rasik. Hanoin-na'in ba Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, Doutór Mari Alkatiri, haree investimentu ki'ik sira-ne'e sai aliserse importante ba investimentu boot sira ne'ebé sei mai. Bom, ha'u dehan dala barak ona, Oekusi oan sira, tanba hein kleur karik dezenvolvimentu atu tama sira-nia rai, bainhira tama sira, sira-nia reasaun pozitiva tebes. Primeiru partisipa iha buat hotu-hotu. Sira hatene katak loron sira atu haluan tiha, sira mós partisipa, sira rasik muda sira-nia lutu ba laran. Depois, ita haree kuandu komesa ona obra sira komesa la'o, sira hetan servisu barbarak, sira uza osan ne'e di'ak, sira investe fali halo uma ka halo buat sira-ne'e, ita haree uma privadu barbarak. Lojas ki'ik boot komesa moris barbarak iha Pante Makasar ne'e. I restaurantes buat sira-ne'e hotu. Ami hanoin atu mai iha 2010, maibé iha tempu ida-ne'ebá difisil uitoan, susar uitoan tanba hanesan ne'e. Ami haree movimentu menus. Menus, seidauk. Movimentu ne'e menus. Ne'ebé ami halo ponta ne'e bá mai, sura bá mai, ami dehan ita bele loke, mas ha'u hanoin keta ita to'o dalan klaran ita sidi karik. E kuandu loke ona ZEESM iha Oekusi, entaun oportunidade di'ak ida mai ami para atu bele tama. Dezenvolve uitoan-uitoan, maibé beibeik-beibeik. Beibeik-beibeik. Iha hotu barak. Husi ema uitoan to'o ema barak to'o fatin hotu laiha. Osan mós hanesan husi uitoan, uitoan ami sai uitoan, uitoan to'o ami bele halo buat ruma. Neineik, neineik, maibé ita tenke bá oin. Se ita la bá oin, ita la ajuda governu, sé mak ajuda governu? Ida-ne'e mak esensiál. Sé mak ajuda povu? Ajuda povu não quer dizer que ita tenke fó osan, fahe osan ba ema, lae. Ita ho usaha sira hanesan ne'e, para ita bele fasilita governu nia vizitante sira, vizitores sira, mai bele hetan fatin ke sira bele han ho gostu, han ho di'ak, la'ós de'it malae sira, maibé ita Timor mós hodi sente dehan katak, vale. Investimentu ne'ebé timoroan sira rasik mak inisia, sai prioridade husi prioridade barak ne'ebé planeia ona iha programa Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu nian. Ho ida-ne'e mak konseitu ZEESM haree katak dezenvolvimentu partisipativu sai fatór importante. Hanesan sidadaun ne'ebé hakarak kontribui ba dezenvolvimentu, Madre Dominikana sira konsege haree oportunidade ne'e no iha konviksaun ida forte ba susesu ne'ebé sei mai iha enklave. Tanba ami la iha ona income seluk, madre sira hanoin halo ami kuartu para iha ema mai atu toba. Maibé ami hanesan depende de'it kuandu ema mai, ami mós simu, iha kontaktu ami mós simu, depois ami mós prepara matabixu ba vizita ne'ebé toba. Uluk ne'e vizita ladún barak, depois ema dala ruma mai toba ida rua de'it, depois fulan ida hanesan ne'e mak ema foin mai, maibé husi programa James nian lori vizita mós barak, dala ruma timoroan no mós malae, ami mós simu, la iha diferensa ba folin ne'ebé ami fó. Fatin ne'ebé, ami kuartu ne'ebé ami iha uluk foufoun hahú ho kuartu haat de'it, depois mak aumenta tan haat, tempu ne'ebá iha haat ne'e, folin hanesan 15 dólar to'o agora. Maibé aumenta tan haat ne'e mós iha uza ventoinha de'it, só la uza AC ida, só uza AC iha oin ne'ebé uma boot foin hotu lalais iha 2014, ne'e mak iha kuartu tolu, ne'e mak uza AC. Ita haree katak Oekusi oan hatene duni, sira tenke komesa servisu, la'ós de'it buka servisu iha kompañia sira, mas servisu hodi sira-nia kbiit, sira-nia matenek, halo buat ruma para bele ema vizitante sira mai, bele sosa, bele ba restaurante han, bele buat sira-ne'e hotu. Agora ita haree ema bá-mai de'it, la'ós Timor, ema Oekusi oan, ema Timor oan, emprezáriu Timor oan, ema emprezáriu mai husi liur, mós loroloron, kuaze loroloron tama iha Oekusi. Ne'e hotu sira mai mós gasta sira-nia osan ruma iha ne'e. I tanba ne'e maka ha'u dehan Oekusi agora la'o duni ba oin. Se ita kompara iha Timor-Leste tomak, primeiru maka Dili duni, sei nafatin. Ha'u hanoin kuaze ita besik ona, segundu sai Oekusi. Dada ema mai, dada ema mai gasta osan, dada ema mai halo turizmu, turizmu baibain ninian. Dada ema mós atu mai investe. Agora daudaun, loron hira ne'e iha potensiál investidór lubuk ida atu mai investe. Portantu ne'e maka ne'e ha'u dehan Oekusi oan preparadu, prepara an hela. I tinan ida-ne'e, tinan oin, hahú ona projetu ki'ik ka boot atu sai husi Pante Makasar, ba edukasaun, ba saúde, ba agrikultura, ba turizmu komunitáriu. I kontinua mós ho estrada husi Tono, Lifau ba to'o Citrana, Tono Bazar ba to'o Oesilo pasa be. Buat sira-ne'e hotu sei fó impaktu la'ós iha Pante Makasar de'it, maibé sei ba liu ba Oekusi tomak. Ami be loke mebel ne'e iha tinan uluk. Ami loke primeiru ema seidauk hatene. Depois ami halo fulan rua hanesan ne'e ema hatene ona, sira mai hola. Uluk James seidauk tama ne'e ami nu'udar juventude, ami servisu la iha. Agora James tama mai ona, ami mós hakarak buka mebel, tanba ami loke mebel ne'e mós James mai hola barak. Ha'u haree hanesan ne'e tanba durante ne'e iha Oekusi seidauk iha produsaun be batako ho paving block. Durante ne'e paving block ami sempre importa husi Indonézia. Ne'ebé hanoin para hola mákina sira-ne'e para investe, prodús be, sa, batako sira-ne'e, paving iha ne'e para depois bele dezenvolve mós komunidade iha ne'e. I nune'e mós bele fó servisu. Agora daudaun iha ne'e ami fó servisu ba ema mais ou menus 18 servisu iha fatin ne'e. Hanoin hela ba futuru atu aumenta tan tanba agora mós merkadu nakloke ba ami i permintaan mós barak, mas agora daudaun ne'e ami fokus liu para ba projetu estrada, ba paving block nian. Kapasidade organiza, mobiliza no kria kondisoens ho kualidade ne'ebé autoridade hatudu, motiva no fó korajen ba povu Oekusi. Ho nune'e dinámika moris hahú hatudu mudansa, hahú husi partisipasaun iha servisu ba to'o investimentu. Kompetisaun sei boot. I sira be hetan oportunidade uluk ne'e, tenke hatene uza osan uitoan ka barak para hadi'a tan sira-nia servisu. Depende ba empregu. Ida bele dehan traballadór kualifikadu, Oekusi oan la barak ida. Mas ita sei ba projetu sira-ne'e, ita haree arkitetu, enjeñeiru, ema tékniku sira balu, sira maka ou sei servisu ho fiskalizasaun, ho supervizaun, ou servisu ho kontratu. Portantu, sira mós servisu, sira mós hanesan aprende hela. I ha'u ko'alia ho kontratu sira, ko'alia ho supervizaun sira. Sira dehan, iha balu ke bele dehan kapasidade atu aprende ne'e lalais tebes. Ne'e mak ita hakarak duni. Uza dezenvolvimentu iha Oekusi ne'e hanesan mós programa de formasaun ida. Formasaun on the job training. Mas on the job training mós manán ona. Manán osan ruma. Iha Oekusi, ho ita haree vizaun ne'ebé ke señór Prezidente doutór Mari iha, vizaun sira boot hanesan ne'e tenke akompaña ho atividades ki'ikoan ne'ebé ke kontribui para bele alkansa vizaun sira. Embora servisu ne'ebé fó mai ami ki'ikoan, limpeza, maibé ami-nia kompromisu totál. Osan ne'ebé ke ami manán iha Oekusi, ami investe hotu, hotu kedas. La iha sentavus ida ba dívida. Ne'e ami-nia kompromisu. Para já, em primeiro lugar, ami Pax, em nome da empresa, agradese profundamente ba populasaun Oekusi. Desde inísiu kedas simu Pax ho di'ak tebes. I kuandu Pax hahú halo nia prosesu rekrutamentu, ami hahú liuhusi katuas sira Oekusi, ko'alia ho sira, i depois ko'alia ho xefe sukus, ko'alia ho xefe de bairrus, aldeia sira, para depois rekomenda kada bairru fó sira-nia ema. Portantu, ami halo justu ida ba bairru hotu-hotu, ne'ebé ke Pax halo nia servisu ba, I sira fó sira-nia an mai, ami halo prosesu rekrutamentu, formasaun, treinamentu, hanesan ne'e. I depois koloka sira servisu iha sira-nia bairru. Portantu, kada bairru oferese sira-nia ema para Pax Recruit. Kontribui mós ba sosioekonómiku, kriasaun de empregus ba ema Oekusi oan sira. Staff iha 67 orang, inklui ha'u. Iha feto 33, mane 33. Mane servisu iha jardín, i feto servisu uma laran. Asmatete mai tau iha Oekusi, kompañia ida mai tau iha Oekusi, presiza dehan cleaner, ha'u mós kontente, mai tuir tes Asmatete, maibé ha'u liu, ne'ebé ha'u mós kontente atu ajuda mós ha'u-nia katuas-oan, ajuda mós ba ha'u-nia oan, tanba ha'u-nia oan eskola hotu, ne'ebé ha'u mós sente di'ak ba ha'u. Prezensa líder nasaun nian, prezensa líder Igreja Katólika, hatudu ba ita hotu katak Oekusi hakat ba oin daudauk hodi sai referénsia ba polu dezenvolvimentu seluk ne'ebé sei mosu iha Timor-Leste tempu oin mai. Ita hotu hatene katak Bispu Dom Ximenes Belo, bispu ida ke mós partisipa iha prosesu tomak ba libertasaun Timor-Leste, ne'e razaun ida. Razaun seluk, porra, nia líder katóliku ida. Ita tenke simu ho di'ak. Ya, tanba se mai vizita enklave, tanba nia iha interese para atu akompaña entaun prosesu dezenvolvimentu enklave ne'e. Side is a very long. Yes. Yes, we are so total is length is a 30 kilometer almost. So now we are is left side, almost we are finished is target of is October. Yes, only we are is a problem this part and this part. Because this part now is ongoing is road company. Yes, road company is so many road construction. Yeah, road company is construction of road. Yes. So now if we start together this one, it's very confused. Yeah. So now so we only so start so until this one, and we are finished this. So now we are working on the left. Yes. Yeah. Now it's ongoing. We are construction of left side. Inisiativa no dinámika moris ne'ebé la'o daudauk iha Oekusi hanesan pasu importante ne'ebé hatudu katak Timor-Leste iha kapasidade atu halo mehi nakfilak ba realidade. Tinan ida-ne'e ne'e vizita barak. Primeiru mai Bispu tolu, depois agora Bispu Dom Ximenes Belo, mas mai doutór, eis-prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta, Nobel da Paz, la konta tan Ministru Planeamentu ne'e bá mai, tanba ami na'in-rua maka hahú duni prosesu ida-ne'e. I membru governu sira balu, foin horisehik Komisaun C, iha fulan rua ba kotuk Komisaun E Parlamentu nian, Tribunál, Câmara de Contas, Tribunal de Contas, mós mai ona, servisu kuaze fulan ida resin iha ne'e para haree kontas zona ninian, rejiaun ninian, PDHG, Komisaun da Funsaun Nasionál da Funsaun Públika, barbarak loos. Oekusi sai fali sentru ba atensaun ba instituisaun hotu-hotu. Tanba ema sira ke ladún kontente, ka la kontente ho prosesu ida-ne'e, lori ba dala barak, lori lian bosok ba Dili, ema husi Dili hanoin katak di'ak liu mai haree ho matan, sira mai haree ho matan, i ami kolabora para sira haree. Hahú ohin iha Oekusi, no sei hakat to'o fatin seluk iha Timor-Leste. Obrigada asiste ona programa Oekusi Nabilan. Hahú harii hametin dezenvolvimentu atu serve povu. Forsa ZEESM, forsa Timor-Leste.